Croeso i glwb social yr Ofal yng Nghaernarfon i ddathlu un o gyfresu mwyaf poblogaidd, anwyla, iconic. Ni'n mynd i ddathlu'r gyfres, dathlu'r actorion ddath ar cymeriadau enfawr yma yn fyw. John Pierce Jones, Bryn Fôn, Sian Wheldon, Llion Williams. Rhowch groeso i nhw gyd, ysgolwch yn dda. Be ni wedi gwneud heno, ni wedi gofyn am atgofion o ran dewis yr archif, ond hefyd dewis falle golygfeydd sy'n crynhoi'r cymeriadau. Ni'n mynd dechrau gyda Mr Picton. 1988 ar y teledu, fi'n cofio'r dyddiad, achos dydnod ym mhenblwydd oedd e. 19 o Dachwedd, felly dyma'r olygfa gyntaf yn y rhaglen gyntaf, y comiti gyntaf. Iawn. Cof am yr hen hiw, heddwch i'w lwch. Reit. 1 funud. Nac i 2. Na, daliwch y dwf. O beth sy'n eto, wali? Isio disgwyl i bus iliad gyfar top. Mawr. Chdi oedd isio hyn, de? 5, 4, 3... Go. Reit. O beth ti'n neud? Mae di stopio? Hei, bydd eich locio fi le? Ti da hyn. Gwenda. Just cyfra i 60. Ddwywaith os mynd i gyfri gyn bechad, iawn? Ddim eisiau bod mor sarcastic. Reit. Cof am yr hen hiw, heddwch i'w lwch. Reit. Mae'n siŵr bod lot o bobl wedi holi hyn i chi. Ble mae Mr Picton yn dechrau a John yn gorffen? Dwi actio, dwi, ac y dda iawn o hynny. A dwi'n byd tebyg i Mr Picton. Ond dwi yn cyfado bod yna lawer iawn y bobl eraill dweud bod fi'n ysbit o fo. Ond o'n i fel pob plentyn yn y 50au, felly magu mewn pentrefi, lle oedd bel droed fel dyna oedd crefydd, mae'n y lai. A ges i yn Iwbwch, a oedd na dîm pêl-droed no. A mi oedd na ddilynwyr no. Nid yn anhebu. Wir i chi rwan ddim yn anhebu. Plisman lleol oedd yn rheoli'r clwb. A fydden nhw'n cyfarfod yr Institute bob nos Fawrth. A fydden nhw'n dechrau dadla a ffrio podd yn y tîm ddys adon tan 1 yn y bora. Fydda'r tîm yn cael rhoi yn ffenna siop os yw'n y post bora di merchar. Yr union dîm oedd y rheolwr wedi enwi'n y lle cyntaf. Wastraff llywydd oedd mae'n rhoi di dîm o'i hun i mewn o fyddo. Oedd bob dîm yn dod yn naturiol i mi, ar y gwaeddi, ar hegi a bob dîm. O'n i wedi magu yn ei sŵn o mewn ffordd. A felly mi fydd o'n help mawr i mi. A wedyn pen geithio ni sgript ma, bron o'n i'n nabod y cymeriad, tan wedyn fel yn dweud. Dalim Fred, a mae cael i'w air fe fi. Mae'n i'n rhaid fi ar ben ffordd beth nhw wedi meddwl yn o hefyd. Ond oedd o'n asyn iawn i beth o'n i'n gofio o'r rheolwyr y tîm yma yn y 50au. So mae'n fi weithio, maen nhw wedi dal yn berffaith. Beth am yr edrychiad? Yr edrychiad eitha cyfarwydd, cael ni'n nabod Mr Picton o bell. O'n i'n clywed bod nhw'n broblem dy'r gwallt hefyd ar y degau. Mae Bryn y chwerthen yn barod. O'n ni ar y pryd yn ifanc. Tua roed dwi'n number 1 o Picton i fod. Ond mae'n rhaid wneud rhywbeth. A felly beth am oedd ngwallt i'n ddu. Efo rhyw chydig bach o gochni nôl. Del iawn. A mi eisiau nhw'n beth ni'n mynd i wneud efo gwallt i, mae eisiau hynny i fo. Beth am i liwio mewn wyn, bleach blond, felly'n wyn, a rhoi brilcrim yn ôl, o'n syth yn ôl, yn wyn yn syth yn ôl, roedd hynny blynyddoedd arno mi. Mae fi na, at y ferch, hynnaws, a dyma'n dechrau bleachio gwallt i. O'n i na, am tua 2 awr, di wneud o 2 gwaith. A oedd o'n di mynd yn goch. Oedd ddim ond, a dwi'n dyfynu, be oedd hi'n dweud, it's only the virgin hair sy'n troi'n wyn. Oedd gen i ormod o pigmentation coch yn y ngwallt. Teitha hwnnw byth y wyn, ond y virgin oedd mynd y wyn. Ac am bod hwn yn gymeriad tanllyd, oedd y gwallt coch yn siwtio fo. Ond
y tro cyntaf mi gael oedd rhyw fath o, es i oedd ni'n mynd i nofio ar y pryd. Ac oedd y nofio, y clorin y dŵr a'r gwad. Droi o rhyw fath o laim oedd o dweud, ie. Oedd o laim green ar un o da. Mr Picton, cymeriadau li ar y rhaglen wrth gwrs. Mae Bryn Fôn wrth yng ngochr i, Mr Tecwyn Parry hefyd. Cyn i ni glywed mwy am anturiaethau Tecwyn Parry, mae'n swnio fel cyfres yn dweud, does dim lot o anturiaethau gan te. Archif nesaf yn ymwneud â cymeriad tecs, ond hefyd yn ymwneud â falle un o'r perthnasau yna, dim o rai amlwg oedd gyda fe, achos oedd yna actor tipping gyda Mam Wally, mae hi'n amlwg iawn yn y clip yma, Lydia Thomas, Catrin Dafydd, actores anhygoel, mae werth chi weld hwn. Dyma'r clip nesaf. A fad i hen gwrw bydyr o. Ydrach beth sy'n ni'n neud o ar sgampig do'n am o'r wirion. Do, na wir, da chi codi cwili fe rhywun. Mae hi isio gorffan i ffeint. Do, mae'n dan hwyr werth i ni fynd. O, reit o. Noswaith a iddyn nhw gyd. O, gwych, gwych, gwych. Hyfryd. Gymaint o olygfeydd, allan ni wedi dewis o tecs ac ati. Pam bod y berthynas yna mor arbennig, Bryn? Wel, Catrin Dafydd Drian, oedd hi mor ddihyder. Oedd hi'n gwestiynu i ffefrynwyr trwy'r amser. Ac wrth gwrs, fel da chi'n gweld ar y sgrin, mi oedd hi mor dalentog, mor naturiol dalentog. Felly, oedd hi'n braf jyst cael bod yn ei chwmni hi a trio helpu hi a trio bolstro i, chybod, a trio dweud hi'n na, ti'n gwneud bob dim yn iawn, jyst gnafo fel a dyn oedd hi'n hyd yn oed yn sylweddoli bod hi'n ddoniol. Oedd gen hi'n syniad bod be oedd hi'n mynd i wneud yn mynd i gael gymaint o effaith ar bobl. A dyn, wrth gwrs, y broblem oedd gen i fi oedd trio dal gwynaf syth, fel mewn nifer o sefyllfaoedd yn Midffield fel tecs, wrth gwrs, dyna be oedd yn ngwaith i mewn ffordd oedd i fod yn stret ac yn neud i'r gynulleidfa ddall mae hyn yn wir. Dwi'n berson ollol normal, jyst yn anffodus, mae'r holl bobl wallgo yma o'n mwmpas i. Y tri yma, Sandra a fi, oedd yn gwneud y job yna, wrth gwrs. Ni oedd yn rhoi y llinell yn y tywod a dweud, mae hwn yn bentag o iawn, da ni yn bobl go iawn, jyst bod y tri yma yn hollol bonkers o'n gwmpas ni. Ac oedd hi, wrth gwrs, fel mae Tex a hi wedi datblygu y ffordd mae siarad efo'i gilydd yn yr trydydd person, fath o beth, sydd syniad gwych yn o'i hun, dydy, jyst o ran sgript, mei a Fred, wrth gwrs. Mae jyst yn gerbyd mor ffantastig i ni weld y berthynas mae rhwng y ddau. Ac oedd y diwrnod na pan oedd hi'n garo dawnio'r peint ac y dyras. Oedd hi mor nerfus, chos unwaith da chi'n yn y bwl, a mae'r tîm i gyd yna, mewn ffordd da chi'n chwarae gynulleidfa, ac fel dwi'n dweud, oedd hi'n mor nerfus a mor swil, a wedyn yn gorfod dawnio'r peint, ac fel da chi'n gwybod efo teledu, da chi'n mynd o unwaith, da chi'n gorfod wneud o nifer o weithiau. Ond oedd hi'n ffantastig. Ie, mae chwith mawr ar ei holi. Oes wir. O ran tecs, Mr Bryn Fôn wedi dynwared rhywun arall. Alun Freds i gael tecs yn gywir, yw hwnna'n wir? Sa'n gwybod sy'n Alun Freds yn gwybod. O'n i, yn ystod o'r wythnosau gyntaf marfer, i'n teimlo bod fi wedi cael gafal yn y cymeriad o gwbl, ac o'n i wedi deud wrth mei, dwi'n teimlo bod fi'n mynd i'n unlla, a dwi'n yn siŵr os diwn iawn gyda fi, a o'n i'n gwybod lle i roed o, lle. A tra dda ni wedi bod yn siarad, dyma Fred yn dod a dechrau sôn am y darn nesaf da ni'n mynd i wneud, ac oedd o'n mynd i'r bach o hwyl, ac oedd o'n trio egluro, ac oedd o'n mynd dipyn bach ymnôl i'w gyfnod fel athro, lle, ac oedd wrthi'n deud ti. A nath mei ddim byd o'n rhoi pwniad i fi fel a dweud, mae o tecs. A dyn, be nes i wedyn, oedd jyst trio pigo i fyny ar y nodyn yna,
oedd gyn Fred, oedd, dwch wan, dwi'n trio ngorau efo chi, a da chi'n mynd gwrando, dim yna fi. A wedyn o fanna ddoth y peth, efo text dipyn bach ar ryw, chybod, fela, a Gian, sori bod fi'n hwyr, oedd Gian, Gian, o hynna ddoth o. A Gina dweud dim, wrth gwrs. Na, dwi'n meddwl bod Fred yn gwybod. Mae'n gwybod nawr. John yn sôn am y cefndir yn gyfarwydd o'r cymeriadau yma lleol o gwmpas Caeau Pêl-droed Cymru, le fi'n afo pawb ym mhob cwr o Gymru sy'n mynnu mae eu clwb nhw yw Bryn Coch. Ond i ddim yn gwybod hyn, Bryn, bod ti wedi cael profiad o chwarae gyda arwyr chwedlonol yn Nant Llefyl, Tarwn Efin, Llion Williams a'r ein i gyd. Mae rhaid bod yna straeon tu hwnt i Midffield hyd yn oed, a dy gemau go iawn yna. O'n i'n chwarae Pen-y-Groes yn district, a wedyn ymlaen i'n Anllawel Reserves. Yn hogyn eitha ifanc, 15 oed. Ac ar y pryd, wrth gwrs, oedd tîm Nanlla yn y Welsh League yn dîm o semi-pros. Yna bobl yn cael beth o'n dweud pres yn isgidia. A wedyn oedd Orig, wrth gwrs, wedi adeiladu y tîm yma. Rhan fwyaf nhw'n hogia lleol, ond oedd o'n dod â rhywfaint o hogia lawr y cost efo fo ochr ar hyl ffordd na rhyw sgwsars a falle. Ac oedd heini ddim yn cael chwarae yn y North Wales Amateur Cup. Dyn o'n ni a hogyn arall o Lan Llyfnu, Glyn Owan, yn cael yn tynnu i mewn i'r tîm. Felly, meddyliwch hogyn bach 15 oed yn mynd i mewn stafell wisgo na Nanlla, efo Orig yn deud ti, a fel un mae'n mynd i fod, Tarwn Efin yn gawr fan'na. Ond mewn ffordd, bygwth pobl a jyst, gweiddi a sgrechian oedden nhw, y ddau filain oedd Robin Ken a No Parry yn ganol cae i fel. Oedden nhw jyst yn anifeiliau. Dwi rioed wedi gweld ffasiwn dacls. Ond wrth gwrs, i hogyn ifanc, cyflym ar y wing, speedy winger bach tenna, oedd o'r tîm gora erioed i chi chwarae. Cofio ni chwarae yn ebyn Conus Gy, a dyma fi'n mynd rownd y full-back ma unwaith, i tio bel un ochr a rhedeg rownd o ochr arall, ac yn amlwg o'n i'n lot cyflymach na fo. Dwi'n mynd i reis i'r un peth eto, a dyma fo'r ei clec i fi. Dyma fi lawr. Dyma nhw i gyd yna wan. Robin Ken, No Parry, Idris, Tarw, Orig, yn gwynab y boi yma wan. You touch him again, I'll break your leg. O'n i'n gallu rhedeg rownd y boi, tua tair gwaith. Ac oedd o fel un, om twtsiad yna fi. Ac o'n i'n cael rhwyd hyn ti redeg lawr y wing ar ei creisiadau mewn. Ac tîm gorau i chwarae. Ond mi oedd na un person yn chwarae yn y tîm, sef Hefin Jones, Mr Hefin Jones. Oedd yna athro yn ysgol Dyffryn Nanlla. Felly, os o'n i eisiau pas gyn Hefin, o'n i'n gwyddi, Sir! Sir! A ddoth ata fi yn y stafell newydd ar ôl rhyw ail gem a dweud, gwranda, addysadwn, sy'n rhaid chdi alw fi'n Sir. Ni wedi cael cwpl o olygfeydd o'r comiti. Mae hwnna rhywsut, fel fi wedi gweud droi, maen nhw wedi dal rhywbeth arbennig. A pethau yn digwydd yn naturiol, swnio'ch profiadau chi. Oedd y comiti yn bwysig hefyd? Dwi'n meddwl a hwnna dio i fi. Hwnna ydy C'mon Midffîld i mi. Mae rhaid i chi cael golygfa comiti mewn penod, neu dio ddim rhy fath. Mae jyst yn deud cwbl am yr tîma yma. Ac wrth gwrs, fel mae John dweud, mae nhw rhy fath yn bob man, yn talsan Celt, o gynnwch chi wyl bach oedden nhw'n galw fo, oedd yn rhyw fath o woli de. Oedd o'n cerdded o flaen y band a un a llall, ond oedd o'n na yn rhedeg y lein ac yn neud bob dim, yr sponge man a neud y te, neud bob dim. A mae nhw'n nad yn un, da ni wedi tyfu fyny efo nhw. Chwarae Pen-y-Groes yn district, garod llnau y tail oedd ar y cae. Chos da ni chwarae yn Caear Hosynmaen, tu allan i Llanllywni. A'r bel yn hitio'r lein y pylons, ac oedd y reff yn gorau rhaid drop wedyn, achos oedd y bel di newid cyfeiriad. Oedd y bel, oedd ni'n gorau dechrau eto. Ond mynd yn ôl i'r comiti, dwi'n meddwl mae hwnna jyst yn crisialu bob dim am math yna o dîm a'r math yna o beldroed. Os gael am y comiti fi, wrth y modd fo i wylio fo rhywun. Iechyd, mae'n anodd gwneud be oedd Bryn i gyda wneud fel text.
cos oedd gennych chi Wali a fi, o i fyny fanna, ac yn gwybod, ac yn bethau, a wedyn, oedd o wedi gadw pethau nôl, a fatha, chi'n gwybod, dwi'n rhywun isio bod no. Tol o'n isio bod, oedd ddim isio bod adra fo Jean o. A wedyn, ond mi geithoch chi hyn, a chi'n cael hynna, ac o'n i'n meddwl bod yna actio gwych gyda Mr Bryn Fôn, a'i byth hynna eto. Cyn symud ymlaen o ran Bryn, mi falch bod John di sôn am Jean. Mae'n un lygfa bach arall sy'n werth i gweld. Gwylio'ch hyn, mae'n yn ddiddorol. A mae hyn yn bwysig. Bryn, oherwydd? Mhlant iawn i ydy hyn. Cadi yn rhyw 2-4 oed. A Sian yn nefyd bach, ryw flwydd a hanner, 2 oed. Felly oedd o'n haws, meddwl nhw, bod ni cael plant oedd yn nabod un hytrach na cael extras i mewn. Ond yn anffodus fel y gwelwch chi wan. Ti fod yn blan da i mam wan, iawn? Dylan i chi fori, ia? Ta, wan. Bob tro ni'n gadal, oedd Sian yn dod ar y nôl i ac oedd o'n dechrau crio yn drws. O, rhaid cael hwnna. Rhaid cael y lygfa fach hyfryd yna. Gobeithio bod chi gyd yn mwynhau. Fi mae mas draw fan hyn yn amlwg yn gweld yr archif yma. Ni'n mynd i fynd ffyr hyn. Mae'n mor syml a hynny. Sian, Sandra, sydd yn dod nesaf. Ni'n mynd i weld y clips yn gyntaf, achos dwi eisiau pwysleisio gymaint o ddynion yn angen menyw merch dynes, sori fi'n y gogledd, gadarn yn y canol yn rheoli. Yn llythrenol yn rheoli ar y degau. Gwylio'ch hyn. Reit, steddwch. Yn fama? Rwan ta, be da chi'ch pedwar yn drio i wneud? Mi ddudaeth a chi be da chi'n drio i wneud? Dinistio'r clwb ma. Tewch! Da chi gyd i cael deud digon o'r wsos dwytha ma'n rhoi di rwan. A tas chi di medru clywed eich hunan allan y fanna rwan, sa plant ysgol feithrin ddim di bod mor blentynaidd. Mi ddudaeth a chi ar bod ma'r bai. Arnoch chi'ch hunan. Bob un wan Jack o'na chi. Rheolwr yn beio i goli am fod i dîm gwael o'n colli. Goli sydd ddim isio mynd i siopio fo'i wraig bob pnawn Sadwn. Leisman yn meddwl fod o'n coach. A chwaraewr yn meddwl fod o'n ddigon da i chwarae'r hyn. Oi! Na! Gwrs, George. Dwi ti ddim digon da. Iawn ta. Rwan bod ni'n gwybod beth yw'r broblam. Be di'r atab, Da. Am o lygfa. Cyn troi at Sian, Llion mae'r frawddeg na, ddim digon da'r rhyl. Mae hwnna'n boenus. Mae dal i frifo, 20 mlynedd yn diweddarach ys bynnag ydi o hynny. Credu bod i. Fe chi gweld, fi'n teimlo dros George yn y lygfa na. Sian, helo. Helo. Beth am gweld hwnna? Hogan i thad oedd Sandra. Dyna'r dechrau a dyna'r diwedd. Wan, ella na hogyn oedd Arthur Picton isios, ond hogan nath o gael, a dyma fo'n penderfynu magu hi yn ei ddelwedd o'i hun. Wel, efo dipyn bach o ryw twists, ie? Un o'r rola Sandra, beth bynnag, oedd cadw trefn ar yr hogia, ac y fanna yn y benod rhyfel cartra, dwi'n meddwl oedd honna. Mi roeddan nhw dim di ffrio'n ofnadwy mysg i gilydd, O'na gêm i fod ar y Sadwn, a hanner oedd y Bryn Coch ddim yn neud yn dda, felly hanner amser dyma i atyn nhw, fel oeddech chi'n gweld. Pacio nhw gyd i'r cwt newid na, a dweud y drefn go iawn wrthyn nhw. A dweud ychydig o wirioneddau, de, fel da ni gyd yn gwybod, mae'r gwirionedd yn brifo. Ac beth bynnag, fe nath hynna ddod â nhw at eu coed. Dyma nhw allan yn dod i'r ail hanner, a chwarae efo'i henaid, a mi nath nhw ennill. A dyna chi. Dyna sut mae gwneud ti. Mae eisiau dynas gre i reoli nhw i gyd. Chi gweld? Mae Merched Cymru ar y ffordd i'r Euros. Rhag ofn bod Rhian Wilkinson yn brysur. Fe chi'n ei gael Sian yn ôl na hefyd. Mae rhaid bod yr ymateb yn anagol. Y gyfres yn ei anterth. Sandra, yn gymeriad mor amlwg
Mae'n siŵr bod gymaint o bobl jyst eisiau rhannu i teimladau am y gyfres gyda chi. Yn bendant. Pan oedd C'mon Midffîld yn ianterth, Sandra oedd pawb yn galw fi. Yr unig berson oedd yn galw fi'n Sian, sef yr enw ar yn hys ysgrif geni fi, oedd fy mam fy hun. Maen nhw'n dweud yn dydyn bod chwerthin yn falm i'r galon ac i'r enaid. Ac wrth gymhwyso hwnna i C'mon Midffîld, comedi sefyllfa, lle o'na gymaint o sefyllfaedd a hefyd llinella, wrth gwrs, mor ddoniol yn peri rhywun i chwerthin dro ar ôl tro. Dwi'n siŵr bod ni gyd wedi cael pobl yn dod i fyny ata ni, yn dyfynnu i hoff y linell. Wel, oedd rei yn hyd yn oed dyfynnu hanner sgript hyd yn oed i wneud. Mae'n gyfres mae pawb yn gallu gwylio? Gyfres teulu cyfan, cystel lawr a gwylio? Yndi. Mae hwnna'n hyfryd, nag Yndi. Diolch am rannu'r atgofion yna, ni. Fel ni'n gweud, just gymaint i'w drafod. Ni'n cyffwrdd â hanner yr atgofion heno yn anffodus, ond ni'n cael blas gwych o'r gyfres a ni'n cyrraedd Mr Llion Williams. Beth o'n i eisiau gweud oedd un o brif chreuwyr Bryn Coch, cyn Bale, cyn Mbappe a Messi, cyn y cofi Messi, hyd yn oed, a da ni George Hughes. Nawr mae clips dyn ni o George, ac ni wedi dangos George Hughes yn sgorio goliau ac ati, ond beth sydd gyda ni yw un o'r golygfeydd mwyaf enwog, sydd ddim gymaint hynny, un olygfeydd George, ond mae fe yno, a un o'r punchlines sydd dal yn cael ei ailadrodd, a hefyd, darn gwahanol, ble mae George yn athro no ddi am fywyd gyda Wally. Gwylwch hwn. Reit, enwa. Chi. Tecwyn Parry. Gyfeiriad. 4 maes tirion Bryn Coch. Nesa? Arthur. Sian am? Bel. Bryn Glas. Bai Colwyn. Chdi? Walker. John Walker. 5 George Street, Caergybi. Ia? Glyn. Sian am? Ffidich. Ffidich. Ti'n siŵr? Dwi'n tad, gofnwch chi, Mr Picton? Mam, Drian. Lle mae Iwan sgwni? Wel, dwi'n gwybod chi mae, wo. Wyt ti? Nai. Fyny fyna. Yn y nefoedd efo'r Williams. O, ti'n meddwl? Ach, da i fy ddim yn fyw selog iawn yn capal, ysdi? Na, gwranda o. Yn y byd yma, di, mae yna pobl da a mae yna pobl drwg. Ond dim yn awdd iawn di gwaniaeth rhwngthyn nhw. Ond pan maen nhw'n cicio bwca, di, a mynd i'r sorting office na fyny fanna, wel, mae fo wedyn, tio, yn rannu nhw yn da a drwg. Achos, mae fo, mae'n wedi gweld ti mewn i bobl. A i deinitha chdi o'n di, wel, mae yna lot o bobl capals maen nhw wedi cael gythral o sioc. Achos fanna maen nhw di, yn disgwyl yr bimi o pisi di, a munud nesa, mae trapdoor yn agor, a wws, lawr â nhw i uffern. Wel. George, am gymeriad. Ble mae dechrau gyda cymeriad fel yna? Y Banglads? Mae yna rhyw fath o gysylltiad falle? Mae'n anodd yn yr ofal dweud hyn, ond Ydi. Bangladesh, un o hogia far yr end o'n i, dwi'n gwybod gai byth dod yn ôl, mae'n siŵr.
Cyn i gweld y Blues Brothers ffilm, le maen nhw'n gwneud Country Master, mae chicken wire ar y chicken wire. Na, maen nhw'n gwybod, mae Caernarfon di mabwysiadu fi chwarae teg, ysblwyddoedd lawar chwarae teg. Ond ie, let's ddechrau creu George. Dyna be oedd yn gret am fyw ym Mangor, o'na gymeriadau anhygol na wrth gwrs. Eich bod rhain a chi'n gwybod am y chwedlonol bocha. Oedd bocha'n sgwennu enw graffiti yn bob man ym Mangor. Ac oedd bocha'r ysgol o fi yn cyd-oesi o fi. A hefyd bach gen nhw Gerald Lane o Cae Llepa. Ac achos bod fi'n mynd i ysgol yng nghanol Bangor a wedyn Friars ym Mangor, oedd lot o hogia ganol dre a hogia maes Gyrchan yn yr un dosbarth a fi. Ac pan o'n i'n chwilio am ryw fath o linyn, rhyw fachyn i ffindio'r cymeriad. Dyna lle oedd wrth gwrs, Gerald Lee. A mae Gerald yn gwybod, wedi dweud hyn unwaith ar deledu, mae Gerald yn byw yn hen golwyn rhywle wan. A mi ges i ryw negas sydyn oedd yn ymddangos friend request ar y Facebook. A oedd yn dweud, you talked about me on the telly yesterday. Faint o waith oedd yn mewn i ni cyn gweld hwnna, faint o marfer, faint o ffidlod ar sgriptio ac ati, beth oedd y broses? Athronydd oedd George, oedd chi'n gweld, oedd yn y pen draw, oedd o'n gwybod y pethau mawr, cyfrinachau mawr bywyd. Be o'n gret oedd, wrth gwrs, oedd y sgript gwych ma'n dod gen Mei a Fred, oedd ni'n cael wsnos fel arfer yn dod i ymarfer a paratoi. A wedyn oedd criw cyfle i gyd yn dechnegwyr, o pawb o'r technegwyr, rhan fwyaf o lea'n deall Cymraeg. Ac yr diwrnod cyn bod ni'n ffilmio, yn aml iawn ydyn, oedden ni'n cael rhyw fath o tech run. Os oedd gen ni rhyw syniad oedden ni wedi taflu mewn i'r sgript yn ystod yr wsnos, oedd Mei rhan amla, uwch ben Fred, yn dweud, wel, triafo laen y technegwyr, ac os gei di laff, gei di gadw o mewn, ac os gei di ddim, na. Wedyn, oedd lot o'r areithiau yma, rhyw bethau ni wedi cynnig yn ystod yr wythnos, ac oedd Mei, fel oedd o'n, i pyn o berffeithydd, yn dweud, dwi'n gwybod, o'n i weld sydd eithi. A wedyn o'n i'n gweithio'n galad ofnadwy wedyn efo'r technegwyr i gael rhyw fath o laff. A fysa chi'n gweld Mei tu ôl i'r camera mynd, iawn boi, gei di gadw honna i mewn. Ac dyna sut mewn ffordd datblygodd, dim ond George, i fod yr athronydd ma oedd o felly. O'r math yna o ryddid oedd rhywun yn gael i fynd efo i baggyfuriad o'ch disio. A fi'n gwybod un penod, eto'n dangos clyfrwch nhw transgwennu falle. Meibion Bryn Coch, ydy ti'n cofio am y benod yma, a chi'n cofio Meibion Glyndŵr, mae yna gysylltiad. Oes, wel o'n Mei wrth gwrs, o'n Mei a Dyfed Thomas a Bryn wedi cael ei arestio'r gam. Ac Anna, oedd wrth gwrs, sori, anghofio, rhaid Bryn yn fan hyn arna. Ac oedd Mei fel oedd o eisiau talu nôl i'r heddlu am hyn. A'i ffordd o dal yn ôl yn greadigol wrth gwrs, oedd creu'r benod Meibion Bryn Coch. Dwi'n meddwl cofio os ydych chi'n cofio. Nid llosgi tai haf, oedden ni wedi cael cyddo honno fo, ond dwy'n dafad. Oedden ni wedi taro rhyw dafad yn hwyr y nos rhywle, dod nôl o rhyw gem, ac oedd y dafad yn y bwt, wrth gwrs. Ond... Y nafad i gyda llaw. Wrth gwrs. A dim o'n llwad, oedd o rhywun ddafad oedd gyda fi, oedd hi'n ddim yn mynd efo'r defaid eraill, oedd hi'n dod at tŷ ac yn rhyw hel o gwmpas y rar ac eisiau sylw drwy'r amser. A dyn, oedd Fred yn dweud, mae gynnu ni'r ddafad ma yn yr olygfa yma, da chi'n gwybod am rywun efo dafad sy'n eitha llonydd a sy'n mynd i hwnna. Dyn o'n i'n siŵr i ddechrau, sy'n i'n mynd i gynnig, chos mae'n lot o gyfrifoldeb, diwrnod cyfa ffilmio. Dim problem dyn nhw'r plant mewn. Na. Dwi'n dweud yn diwedd, wel, mae gynna fi rhyw ddafad bach yn od, ond ella neithi, dwi'n meddwl ti eisiau chansio i ta be. A mae'n dweud, wel, drian hi, de. Ac oedd hi'n anhygol, de. Oedd hi'n cael ei hitio i ddechrau, oedd nhw wedi chlymu hi lawr, bod hi'n cael ei hitio. Dyn ni reit i'n y bwt, a wedyn ar y ffordd yn ôl, wan, da ni'n clywed sŵn yn y bwt, a mae'n amlwg bod y ddafad wedi dod ati hun. So erbyn hyn, maen nhw'n cymryd bechod drosti, a maen nhw'n rhoi ddafad yn gefn y car. So mae Picton a Tex yn ffrant, a mae Wally a'r ddafad a George yn cefn. Ac oedd yn agol, oedd hi jyst yn ista na trwy dyn rhwng y ddau nhw. A ddim wedi cael ei hyfforddiant, ac oedd o'n un shot lle oedd yn dweud, oedden ni eisiau gweld y car yn mynd o'r wrtho ni, so oedd ni camera'n ganol lôn, a jyst dreifiwch i ffwr, a pidwch am atab yn byd. Ond yn anhygoel, fel oedd y car yn dechrau dreifio i ffwr, mae'r ddafad yn troi rownd a sbio ar y camera. Dwy'n yr olygfa. Upstage o go iawn. Dyna oedd y benod yna. Sori, dori a draws. Rhyw fath o payback oedd hwnna, wrth gwrs, i heddlu Gogledd Cymru, a maen nhw'n dod mewn a maen nhw'n cyhyddo ni o bob math o bethau. Ond yn bob un, os biwch chi ar y benod, yn bob un o'r golygfeydd, mae yna rhyw fath o gyfeiriad
at y ffaith bod nhw wedi cael ei arestio. Y sargeant, ddoth i mewn i arestio mai, Picton o'i enw fo. Sargeant Picton o Fai Colwyn. Na. Ia. Bobl bach. Mae hwnna'n spooky. Mae un clip mae rhaid ni ddangos i chi. Chi'n credu bod chi'n dyfalu beth sy'n dod nesaf. Mae Ellis James wedi disgrifio hwn fel y moon landings i bobl o'r gogledd. Mae'n fwy na Neil Armstrong yn cerdded ar y lleiad. Chi'n gwybod beth sy'n dod nesaf. Ollie Thomas? Ja. Chance on game? Mr. Picton! Mr. Picton! Be here! Mark Hughes. Wel, ar y funud. Mark, awe. Reff! Mickey Plum! Waw. A digwydd allan fyna. Just allan fyna. Mae gymaint o atgofion, ond mae rai fi sôn, mae'r frawddeg na Mickey Plum. Mae hwnna'n neud... Mickey Plum? O ble ddath hwnna? Wel, oedden ni wedi bod, o'n i fod wedi hel pobl enwog oedd ar y cyfryngau, bydde felly, a ser y cyfryngau. Ac o'n ni, oedd bobl yn dod, na Tecwyn wedi bod yna'n dweud, tos a neb, a fe neb, oes, diwgs, bia. Ia, rhyw lookalikes oedd o. Lookalikes oedd o. Fawn Hughes, yma Fawn Hughes oedd o. John B. Bob yn unig i. Ia, ein unig i, mae o'n dweud John B. tebyg. A na ti Mickey Plum, yma'n co. A wedi wedi dweud bod hwnna'n John B. tebyg. I'r i fwy o grislo nhw. Ia. Mae eilyddio Mickey Plum a Mark Hughes. Sian, ble ni'n dechrau sôn am y diwrnod yna? Dwi'n cofio'r cynnwrf ar y set. Achos, da ni'n mynd nôl wan i ddiwedd yr 80au, dechrau 90au, a Mark Hughes oedd dyn y funud. Fi'n gweld mae'n griw ifanc yma heno, mae'n fel cael Gareth Bale, neu Harry Kane, neu Mbappe. Oedd Mark Hughes mor enwog yn y cyfnod yma, a Bryn Fôn yn fan Man U hefyd. O'n i, fatha mae Sian dweud, o'n i jyst methu coelio. Istan per all yn cael cinio efo Mark Hughes, nista wrth o'n ochr i. O'n i jyst fatha, methu coelio. Ond nôl i'r gêm, y cyfarwyddyd ges i gyn Fred. So, dwi dweud, just go on, go around as many people as you can and score a goal. A dyma troi at fi dweud, a beth bynnag ni di paid si a safio i. A dyma bod gen i fi rhyw jans a safio i. Tex y gol i salan y byd. Ond y stori yn yr benod oedd bod na ryw gytundeb di wneud efo'r gweinidog lleol bod ni'n cael chwarae'r gêm ar ddydd diolchgarwch cyn bellad a bod ni'n dod â Mark Hughes efo ni i'r gymanfa yn y capal y nos. Dyna deal doedd. A wedyn oedd y capal yn Llanrug. A dwi'n rhyw ama, os dwi'n cofio niwloedd amser, bod Mark Hughes wedi dod hefo fi yn y sportscar ma o'r ofal fan hyn i Llanrug. Ac o'n i'n meddwl, rhain a chi sy'n gyfarwydd â Pont Rug lle dwi fanna, heibio'r sopna fanna, mae yna hen bont gil iawn yn mynd dros yr afon Seiont. A nath o jyst dod i'm henni pan o'n i'n mynd dros yr afon Seiont drwy Mark Hughes yn ymwneud. Sa'n roed i'n llithro ar y clutch o'n, beth ar insurance claim nerbyn ni, sa'r ddau o'n i'n yr afon. Ac dyna byd dwi'n gofio o'r diwrnod. Ie, dwi'n wedi cofio am y capal fi. Yn y capal. Dwi'n cofio yn y gymanfa gannu. Ac mi roedd Wally oedd yn ista reid drws nesau iddo fo, a wedyn fi, a dwi'n cofio fi yn dipyn bach y starstruck fy siwr pryd hynny, ac yn gofyn o, can I have your autograph, please? Ac ar y daflen y gymanfa gannu, mi nath o sgwennu Mark Hughes. Mi na i werthio am bris, de. A'r stori oedd ar ei ffordd adra, bod wedi stopio yn Llandudno Junction a wedi prynu Porsche newydd Bond. So mae rai bod wedi cael uffar o ffug yn S4C. Goal bonus go iawn. Am sgorio i Midffield. Ti mewn noson, le oedd na enwogion eraill, a Mark Hughes yn gofod esbonio wrthyn nhw pwy oedd George Hughes? Ie, enwogion go iawn oedd rhywun ni. Yn Glantraeth. A os da chi wedi bod yn Glantraeth yn Ysmôn, mae'n le diawledig o anodd i ffindio. Ac hyn cyn y sat naf, ac ati ddim bod gyda fi'n rwan, ond cyn y sat naf. Ac o'n i'n hwyr yn cyrraedd, wrth gwrs, i'r rhyw ddigwyddiad codi pres oedd o. Ac ar y top table mi oedd Ian Rush a Mark Hughes a Neville Southall, dwi'n meddwl.
Ac mi greides i'n hwyr wrth gwrs, ac oedd Midffield ar ei anterth ar y pryd. A dyma'r plant yn dechrau, achos o'n i yn nillad yr hen jacad ledar ag ati, dyma'r plant yn dechrau rithro draw. Ac oedd Ian Rush yn methu dallt pan mae'r plant mae gyd yn rithro o'r top table at y boi yma. A mae Hughes yn gwylio, is George Hughes from Bryn Fôn? Ond gymaint o gyfresu, gymaint o raglenni arbennig, raglenni nadolig hefyd. Ambell i daith, mae rhaid ni weld be ddigwyddodd, neu pwt o be ddigwyddodd pam nath y criw fynd i'r Eidal. Ma ho pensato che erano inglesi. Non sono inglese, sono gallese. Faint sy'n ei fynd? O, 10 munud. Un gol setli ti rwan. Dawch! Hogia Cymru am bydd! Forza! Questi inglesi sono finiti! Ehi, non sono inglesi, sono gallesi! Dos, George! Dos gwasi ar ben dy hun! Gwen, George! Gwen, George! Gwen, George! Tex! I dy chwith! I dy chwith! Gwych. Mae'n gymaint allan ni wedi dangos o ran hynny. Ni wedi sôn am ambell i berson arbennig, sôn am May Jones, y gŵr na ddechrau'r cyfan y Crynwyllyn, gyda Alun Fred hefyd. A fi'n falch gweud bod Alun Fred yma heno hefyd yn y gynulleidfa, a fi'n mynd i boenydio fe. Mae fe'n trial cuddio, ond mae rhaid ni gael sgwrs. Os yw hwnna'n iawn, ydych chi'n cofio'r dechrau'r syniad cyntaf am Midffield, genedigaeth C'mon Midffîld? Na. Nos da, diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr iawn chi. Oeddwn i'n dysgu'n y wyddgrig ac yn potsian sgwennu a bydde felly. Ac oedd May yn dod yno i weld i gariad ar y pryd, Gwendad, o'n wraig wedyn wrth gwrs. Ac mi ddigwyddodd ni daro'r yn gilydd mewn tŷ tafarn, od iawn, Rhuthun Castle a sgwrsio a penderfynu sgwennu fo'n gilydd. A ddaru ni sgwennu rhyw chydig o bethau a rhyw sioe i Theatr Cymru, dwi'n meddwl. A wedyn, May yn awgrymu sgwennu cyfres radio yna, cyfres gomedi radio. A dyna pam mae 5 cymeriad sydd yn Midffield, a dyna pam di'r merched ddim yn siarad, achos o'n i'n gallu fforddio nhw. Felly, oedd Jean yn flin, ac oedd Elsie efo'i mam. Wedyn, oedd ddim rhaid talu nag oedd ar radio. Felly dyna'r esboniad am hynny. Wedyn, mi ddari ni sgwennu'r gyfres, dan fan i Radio Cymru, gyda ni ddim lwc. A mi ddari nhw'n gwneud peilot. Yr unig un o'r cast oedd yn y peilot oedd May yna, a fo yn y chwarae George. Yn dda iawn, na fyd ysgau ddweud. Felly, ond doedd dim byd o hynny, gyda ni'n cyfres. Diolch i'r drefn, deud i gwir. A wedyn, Elwyn Jones yn chwilio am gyfres, a mae un deud, gwrs o, mae gen i un. A wedyn, dyna o dechrau'r gyfres radio, tair gyfres radio, ynddo. Mi ddari ni ail gastio, ac dyna fo. A sôn am y sgriptiau cynnar, chi wedi sgwennu ar llaw, chi sôn am y 5 prif gymeriad yma, mor ddiddorol. Oedd y cyfan yno, na beth sy'n dal yn sylw i, o'ch chi wedi sgwennu Sandra Picton, 21 oed, Arthur Picton i thad, 50, Tecwyn Parry'n 38, Wally Thomas, 45, George Hughes yn 26 oed. Oedd y 5 cymeriad craidd na, gyd yno o'r dechrau, ydych chi? Wel, mae rhaid i chi gael nhw cymeriadau, nes nhw'n chi ddim byd, nag oes? Na, digon teg. Wedyn, mae nhw'n fath o ryw deipiad yn nhw. Fel oeddech chi'n dweud, mae pawb yn meddwl bod Arthur Picton yn rheoli tîm nhw yn bob man o Pontrhyddfendigaid i Llanddewi Brefi. A mae'n anodd dadled o'n nhw, maen nhw'n mynnu, maen nhw'n sy'n gywir. Beth, gael ofyn am y termau hefyd, chael mae gymaint o'n nhw, y cam sefyllian, yr un nona never byth, yr ein i gyd, maen nhw'n gyfarwydd i gymaint o bobl. Wel, ond May yn credu'n gry o'r dechrau bod angen geiriau neu'r dywediadau yma, achos maen nhw'n helpu hoelio
cymeriadau hefyd yn dydyn. Dyna pam mae Mrs Thomas, Lydia Thomas, yn siarad fel mae hi. Chos ar y radio, mae'n help cael rhywun i siarad mewn ffordd arbennig sydd yn gwneud nhw'n wahanol i bawb arall. Gyda llaw, o'n i'n gweld y benod yr Eidal, dwi byth yn dyna eto i ffilmio, ond o'n i wedi castio'r Eidalwr, ffrind mawr i Sian, fyd, os dwi'n cofio'n iawn. Mario. Be dyn nhw? Mario Fagandini. Be dyna ddyn nhw iawn nhw? Na, cyn o, dyna nhw. O, sori. Be blag, o'n i ddim di Linden. O'n i ddim di Linden i gastio hwnnw. A wnes i ddod, ti'n chwarae pêl-droed, ti'n gli, dwi ysgob oedd oedd, ti'n chwarae pêl-droed. Yn yr Eidal, pan ddaru ni ofyn iddo gicio pêl, oedd o'n gallu cicio pêl nag oedd. Dyna pan mae'r benal ti'n edrych mor pathetic. A dyna sut safies ti, dwi'n mwyn. Ie, ta dyliau ni egluro, bod chdi'n dweud bod chdi ma'n fynd i ffilmio i'r Eidal, beth eto. Mi oedd na fwy o ddrama yn digwydd oedd ar y camera nag oedd na o flaen y camera. Fel ydych chi'n chmygu criw i ffwr o gartra yn aros mewn gwestai yn yr Eidal adag cwpan y byd. Stopia fan'na, please. Yr rheswm di Fred ddim eisiau mynd yn ôl, yna ddipyn o helyn. Cyn i fi stopio, chi'n syni bod hyn ddim wedi stopio, bod ni dal yma yn siarad am C'mon Midffîld nawr? Dwi'n rhyfeddu. Na gyd lle i ddweud chi. Digon teg. Wel, nes i ddechrau'n gweud diolch, neu orffen yn gweud diolch i chi ac i May Jones am greu y byd anhygol yma. Fi'n credu bod gymaint o bobl fan hyn. Wel, y gai jyst deud yn allan am hynny, yn y bôn, gwrs, yr actorion sy'n creu'r cymeriadau. A mi ddatblygodd y cymeriadau oherwydd yr actorion. A wrth gwrs mae'r rhai yn dybycach i'r actorion nag eraill heb enwi John o gwbl. Gan bod fi wedi rhannu fflat efo fo am flynyddoedd. O'n i'n gorfod gwisgo rhyw fest efo rhyw gwsin wedi wnio iddo fo am rhyw, wel, dwi'n gwybod, rhyw 2 rhaglen, dwi'n meddwl. Oeddech chi wedi cael y syniad ma nad oedd text ddim mor ffit a hynny yn y llall. A bod eisiau fi gael dipyn bach o ryw fol cwrw, chos yn amlwg ar y pryd o'n i'n ffit. Super ffit. Ac am ryw 2 rhaglen, fi eisiau fo'r just fest arferol, a rwy'n mynd i gwnio cwsin i mewn mwyn rhoi fatha ryw fol i mi. Dwi'n meddwl chi sylwi, oedd o yn yr un lle oedden ni'n sefyll yn gwneud munud o dawelwch. Ac yn fi ddipyn bach o ryw ponch. Ond ar ôl rhyw 2 rhaglen, nes i ddeud rogan gwisgo, dwi'n mynd i fod yna, nid yn neb sylwi, a nathon nhw ddim. Gan gynnwys y cyfarwyddwr, mynd i fi. Ie, eich di am ei, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn i chi, a diolch yn fod yma. Gallwn ni ddim cael archif Midffield heb un arbennig am y cymeriad arbennig, y person arbennig, May Jones. Mae'n rhaid i ni weld bach o Wally Thomas, nag ys e. Rawgo! Mae blwmyn peth mae cael gyd yno chi! Diolch o fawr, Jess byddwn ni eisiau godi nghalon ni. It's all right. I just threw water on the window. Oh, gosh. Sorry. Who kiss? O'r ail bennill ymlaen, Wally? Ffito. Di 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 di. Am ffordd i orffen, diolch am y croeso. Ffantastig fi wedi cael fan hyn. Arbennig.